trop forts. Ils sont trop forts. Un succès, Alex? Magnifique. Super rapide, top femme. On voit que c'est pas la première fois. Même pas un quart d'heure. Magnifique. C'est reparti. Ouais. Good operation? Yes, good operation. Now we have brand new rudder. Ah, el metro estaba de... You are very training, no?